Masya Allah, ini dia style favorit aku banget. Selain warnanya memang favorit aku banget, yaitu warna seaside, warna sementara di pusat tuh ya. Ini tuh posisinya warna ter the best nomor 2 setelah hitam. Karena apa sih ya, memang kombinasinya cantik banget. Kombinasinya tuh langka, jarang banget ada kombinasi antara warna biru sama warna Milo. Dan ini tuh aslinya Milonya kayak ada hijaunya gitu teman-teman. Dan ini style favorit aku teman-teman, jangan lupa ikutan PO warna ini. Terima kasih.